Дыр пусъя учконо ке, огъя Россиысь азьнунал, ӵуказе 11-тӥ куарусёнэ пусйиське. Но Ижкарын ужрадъёс туннэ кутскизы ни. Кудӟытӥсезлы но йырез усыкмытӥсь суретъёслы меӵак пумит султӥсьёс капчи мылкыдын Киров нимо паркын люкаськылӥзы. Ноку но мон ӧй юылы, ноку но ӧй кыскылы, но мон ветлӥсько, ветло и ветло, котьку ветло. И мон калыке потко, эктын потасько, калыке шулдыртӥсько. Азьнуналэз Россиын куинь ар ӵоже пусъё ни, нош черк сое ог 100 ар талэсь азьло ик нимысьтыз висъяз. Угось 11-тӥ куарусёнэ Вуж Заветысь Иоанн Креститель пророкез ӵапак одӥгаз юон шулдыръяськонын жалятэк виизы. Нош берло дыре со выллем но трос мукет шимес учыръёс дугдылытэк шараясько. Пӧлысьтызы ӝыныез быдэстэмын кудӟем усыкмем йырын. Человек уже не может справиться самостоятельно, он уже обуреваемый этой страстью или привычкой, да? И, конечно, церковь против того, что человек зависим от чего-то. Господь создал человека свободным, и человек должен быть свободным. Усыкмытӥсезлэсь куштӥськыны луэ, аслыд гинэ юнгес кариськоно. Со понна вань амалъёс ӟеч луозы. Та праздник но уноез понна бадӟым юрттэтлы пӧрмыны быгатоз. Может, адями возьдаське или ещё мар, может, дырыз ӧвӧл, или уг тоды, кытчы мынны, а татын огазеямын, радъямын, ну, наркологиысь психологъёс, психолог, врач татын, мон тодэмея. Соос доры луоз лыктыны, информация басьтыны, то есть кыӵе юрттэт соос быгатозы сётыны. Спорт — эшшо одӥгез амал выль улонэз мытыны. Таиз нош егит нылъёслэн акцизы. Туннэ вань мылкыд карисьёс тамакез шоколад кампетлы воштыны быгатӥзы. Со сяна мастер-классъёс, шудонъёс-визьноданъёс, шулдыръяськонъёс. Куазь зорокото, кезьыт ке но, эркын омырын ортчись ужрадлы бадӟым саклык, пайдалыкез пусйымон. Калыклы эшшо одӥг пол малпаськыны луонлык. Таӵе нунал юрттэ дыр со адямиез, котькуд адямиез малпаськытыны, кызьыгес мон та улон шоры учкисько, шонер-а мон асме возисько шуыса. Малы ке шуоно, туннэ нуналлы адямилэн мылкыдызъя котьмар басьтэмез но, сиемез но, юэмез но луэ, но пушкын адямилэн луыны кулэ аслаз улонъя культураез. Туннэ ортчем пумиськон кутскон гинэ, сазьлуонлы сӥзем ужрадъёс азинтӥськозы на ӵуказе. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.